Inilah kebenaran yang mengejutkan. Lendir yang terus-menerus bukan sekadar hal yang datang seiring usia. Ini seringkali cara tubuh Anda mengibarkan bendera merah. Dan jika Anda mengabaikannya atau mengobatinya dengan cara yang salah, Anda bisa memperburuk masalah, bukan memperbaikinya. Itulah mengapa video ini bisa membuat perubahan besar dalam kenyamanan sehari-hari Anda dan mungkin juga kesehatan jangka panjang Anda. Karena hari ini, kami akan mengupas 5 alasan paling umum mengapa orang lanjut usia mendapati diri mereka batuk berdahak setiap hari. Bukan tebakan samar, melainkan alasan medis nyata yang banyak orang tidak tahu. Dan di akhir, Anda tidak hanya akan memahami apa yang mungkin menyebabkannya, tetapi juga apa yang bisa Anda lakukan secara berbeda mulai sekarang. Jadi, jika Anda berusia antara 55 dan 85 tahun dan lelah memulai setiap pagi dengan batuk dan tenggorokan penuh lendir, video ini untuk Anda. Bahkan jika Anda tidak mengalami ini sendiri, kemungkinan besar seseorang yang dekat dengan Anda mengalaminya. Jadi, tetaplah menonton karena apa yang akan Anda pelajari dalam beberapa menit ke depan mungkin akhirnya menjelaskan apa yang sedang terjadi dan, yang lebih penting, memberi Anda alat untuk akhirnya melakukan sesuatu. Mari kita mulai. Alasan pertama, drenase postnasal dari sinus yang menua. Salah satu alasan yang paling sering diabaikan mengapa orang lanjut usia mendapati diri mereka batuk berdahak setiap hari adalah sesuatu yang terjadi diam-diam di belakang layar di sinus Anda. Seiring bertambahnya usia, lapisan saluran hidung mulai mengering. Bulu-bulu kecil yang dulu membantu membersihkan iritan, yang disebut silia, mulai melambat, dan akibatnya, lendir yang seharusnya disapu bersih dari sinus Anda mulai menetes ke belakang tenggorokan Anda. Ini disebut drenase postnasal. Dan meskipun kedengarannya tidak berbahaya, rasanya jauh dari itu. Bayangkan bangun setiap pagi dengan rasa gatal di tenggorokan. Anda membersihkannya, menelan, dan tetap saja itu bertahan. Bagi banyak orang, ini menyebabkan batuk kering. Bagi yang lain, ini berubah menjadi kebutuhan yang familiar untuk mengeluarkan sesuatu. Yang lebih membuat frustrasi adalah bahwa ini bukan jenis lendir yang berasal dari pilek atau flu. Ini tidak hilang dalam 1 atau 2 minggu. Ini bertahan selama berbulan-bulan, bahkan bertahun-tahun. Dan banyak orang lanjut usia hanya menganggap ini adalah bagian dari penuaan. Tapi inilah kebenarannya. Meskipun penuaan memang berperan, Anda tidak sepenuhnya tak berdaya. Bahkan, drenase postnasal sering diperburuk oleh hal-hal seperti pemanas ruangan di musim dingin, udara kamar tidur yang kering, atau bahkan asam lambung yang muncul di malam hari. Beberapa lansia yang saya ajak bicara bahkan menemukan lendir pagi mereka hilang setelah hanya menjalankan pelembab udara di dekat tempat tidur mereka, atau meninggikan bantal mereka untuk tidur dengan kemiringan lembut. Dari sudut pandang psikologis, drenase postnasal bisa sangat melelahkan. Anda memulai hari dengan membersihkan tenggorokan alih-alih menikmati kopi pagi Anda. Anda merasa canggung dalam situasi sosial, terus-menerus meminta maaf atas kebisingan atau ketidaknyamanan. Seiring waktu, ini menggerus rasa normalitas dan kepercayaan diri Anda. Saya kenal orang-orang di usia akhir 70-an yang berhenti menghadiri pertemuan gereja atau sarapan komunitas hanya karena mereka tidak ingin menjadi orang yang batuk lagi. Ada juga masalah yang lebih dalam di sini. Sesuatu yang menyentuh martabat kita seiring bertambahnya usia. Ketika tubuh Anda terus menghasilkan gejala yang terasa lengket, berat, atau menjijikan, ini bisa menyebabkan rasa malu yang diam-diam. Kita tidak membicarakannya. Kita berpura-pura itu tidak ada. Tapi kenyataannya, itu penting. Merasa jernih, ringan, dan tidak terganggu setiap pagi menentukan suasana untuk seluruh hari Anda. Anda berhak mendapatkan awal seperti itu. Jadi, jika Anda telah berjuang dengan lendir di pagi hari, tanyakan pada diri sendiri, apakah ini bisa jadi drenase postnasal? Apakah udara di rumah Anda terlalu kering? Apakah Anda menggunakan semprotan hidung yang mungkin justru memperburuk masalah? Mulailah dengan melacak lingkungan Anda, rutinitas malam Anda, dan bahkan pola makan Anda. Anda mungkin terkejut betapa perubahan kecil seperti menyeruput air lemon hangat di pagi hari, atau menambahkan kelembapan kembali ke udara kamar tidur Anda bisa membuat perbedaan besar. Mari kita lanjutkan. Alasan berikutnya mungkin tersembunyi di depan mata. Dan ini adalah sesuatu yang banyak orang tidak pernah hubungkan dengan lendir. Alasan kedua, refluks asam tersembunyi. Sekarang,
Inilah sesuatu yang mengejutkan banyak lansia. Lendir yang terus Anda batukan setiap pagi mungkin bukan berasal dari paru-paru atau hidung Anda sama sekali. Bahkan, itu mungkin berasal dari lambung Anda. Ya, refluks asam atau yang kadang-kadang dokter sebut sebagai refluks diam, adalah salah satu penyebab tersembunyi paling umum dari lendir kronis pada orang di atas 60 tahun. Dan tidak seperti heartburn klasik, versi ini tidak selalu disertai dengan rasa terbakar di dada. Sebaliknya, ini mengirimkan sejumlah kecil asam lambung ke tenggorokan Anda saat Anda tidur, mengiritasi lapisan, menginflamasi kotak suara Anda, dan mendorong tubuh Anda untuk menghasilkan lendir sebagai pertahanan. Yang membuat ini sangat rumit adalah bahwa ini tidak terasa seperti refluks seperti yang kita harapkan. Tidak ada makanan pedas malam sebelumnya, tidak ada makan berat, hanya perasaan bahwa Anda perlu terus membersihkan tenggorokan Anda. Mungkin suara Anda terdengar serak di pagi hari. Mungkin Anda merasa ada gumpalan atau sesak di tenggorokan Anda. Anda bahkan mungkin berpikir itu alergi, tetapi jauh di dalam, tubuh Anda mencoba menenangkan cedera kecil yang bahkan tidak Anda ketahui sedang terjadi. Jenis refluks ini menjadi lebih umum seiring bertambahnya usia. Katup esofagus kita, otot kecil yang seharusnya menutup rapat antara lambung dan tenggorokan, menjadi lebih lemah. Dan ketika Anda berbaring datar di malam hari, gravitasi tidak lagi menahan asam di tempatnya. Jadi, itu merayap naik secara diam-diam berulang kali. Dan setiap kali itu terjadi, tubuh Anda meletakkan lapisan lendir seperti petugas pemadam kebakaran, menyemprotkan air pada titik panas. Saya pernah bertemu seorang wanita berusia 68 tahun bernama Siti yang yakin dia menderita bronkitis kronis. Selama berbulan-bulan, dia batuk berdahak setiap pagi. Dokternya menyingkirkan infeksi. Paru-parunya terlihat bersih. Tetapi ketika dia mencoba tidur dengan tubuh bagian atas sedikit terangkat dan berhenti makan dalam waktu 3 jam sebelum tidur, lendir itu hilang. Begitu saja. Yang dia alami bukan masalah paru-paru sama sekali. Itu adalah refluks diam. Inilah sisi emosional yang banyak tidak dibicarakan. Ketika Anda tidak bisa mengetahui mengapa tubuh Anda terus bertindak seperti ini, Anda mulai merasa tidak berdaya. Anda merasa seperti melakukan segalanya dengan benar, makan dengan baik, tetap hangat, istirahat, tetapi pagi Anda masih dirusak oleh kekacauan batuk ini. Dan bagian terburuk, orang-orang di sekitar Anda tidak memahaminya. Mereka pikir itu hanya penuaan. Jadi, Anda berhenti menjelaskan. Anda berhenti bertanya. Dan perlahan Anda berhenti mengharapkan kelegaan. Tapi Anda berhak mendapatkan yang lebih baik. Jika ini terdengar familiar, cobalah beberapa hal. Angkat kepala tempat tidur Anda beberapa inci. Hindari camilan malam, terutama makanan asam seperti tomat atau jeruk. Minum teh jahe hangat setelah makan malam alih-alih meraih sesuatu yang berat. Dan yang paling penting, bicarakan dengan dokter Anda. Bukan hanya tentang heartburn, tetapi tentang kemungkinan refluks diam. Karena terkadang solusinya bukan lebih banyak obat, melainkan kebiasaan yang lebih cerdas. Jika Anda masih menonton video ini dan menemukan wawasan ini berharga, silakan komentar nomor 2 di bawah untuk memberitahu saya bahwa Anda ada di sini. Dan jika Anda belum berlangganan, saya sarankan Anda berlangganan dan menyalakan lonceng agar Anda tidak ketinggalan video apapun. Dukungan Anda membantu kami terus menciptakan konten yang baik untuk menginformasikan dan menginspirasi Anda. Sekarang, mari kita lanjutkan. Alasan ketiga, udara dalam ruangan yang kering. Anda mungkin berpikir lendir hanya menumpuk ketika Anda sakit atau ketika udara di luar lembab. Tapi bagi banyak lansia, sebaliknya justru benar. Produksi lendir sebenarnya bisa melonjak ketika udara terlalu kering, terutama di dalam ruangan. Dan coba tebak, itulah jenis lingkungan yang banyak lansia habiskan. Sebagian besar waktu mereka di rumah yang dipanaskan di musim dingin, kamar ber-AC di musim panas, keduanya mengurangi kelembapan dari udara, mengeringkan hidung dan tenggorokan Anda. Dan sebagai respons, tubuh Anda melakukan satu-satunya hal yang diketahuinya untuk melindungi jaringan-jaringan tersebut. Itu membuat lendir. Sekarang, ini mungkin terdengar aneh. Lagi pula, kita mengaitkan udara kering dengan hidung kering, bukan? Tapi ketika saluran udara Anda mengering, lapisan halus di saluran hidung dan tenggorokan Anda menjadi teriritasi. Tubuh Anda merasakan ini sebagai kerusakan, seperti luka bakar kecil di dalam. Jadi,
Itu membanjiri area tersebut dengan lendir untuk menjaga kelembapan, menjebak partikel apapun, dan menenangkan peradangan itu. Semakin banyak waktu yang Anda habiskan di udara seperti ini, terutama saat Anda tidur, semakin besar kemungkinan Anda bangun dengan kebutuhan untuk membersihkan tenggorokan, mengeluarkan ingus, atau batuk berdahak. Saya ingat seorang pria bernama Budi, berusia 72 tahun, yang telah berjuang dengan lendir pagi yang kental selama lebih dari setahun. Dia mencoba obat alergi. Dia mencoba menghentikan konsumsi susu. Dia bahkan mengganti pasta giginya, berpikir itu menyebabkan semacam reaksi, tetapi lendir itu terus datang. Lalu suatu musim dingin, putrinya memberinya pelembab udara untuk kamar tidurnya. Dalam seminggu, lendir itu berkurang setengahnya. Dalam 2 minggu, itu hilang. Itulah seberapa kuat udara kering bisa memengaruhi. Anda tidak bisa menciumnya. Anda tidak bisa menyentuhnya. Tapi tubuh Anda merasakannya dan melawan dengan satu-satunya cara yang bisa. Ini terutama berlaku untuk lansia karena seiring bertambahnya usia, membran mukosa kita secara alami menjadi lebih kering. Kulit kita menjadi lebih tipis, tingkat hidrasi kita menurun, dan kemampuan tubuh kita untuk mengatur kelembapan melemah. Tambahkan obat-obatan seperti antihistamin, pil tekanan darah, atau diuretik. Semuanya bisa mengeringkan Anda. Dan sekarang Anda punya badai sempurna untuk lendir kental dan lengket yang sulit dibersihkan. Secara emosional, masalah lendir semacam ini bisa membuat frustrasi karena terasa seperti muncul dari mana-mana. Anda merasa baik-baik saja saat pergi tidur. Anda tidak makan sesuatu yang aneh. Anda tidak sakit. Tapi tetap saja, setiap pagi Anda terjebak membersihkan tenggorokan, merasa malu saat sarapan, mungkin bahkan membatalkan rencana karena betapa tidak nyamannya itu. Itu bisa menggerus kepercayaan diri Anda. Itu bisa membuat Anda ragu untuk keluar atau bahkan menjawab telepon. Dan kebanyakan orang tidak menyadari bahwa solusi sederhana mungkin ada di dalam kotak plastik di rak toko obat, sebuah pelembab udara kecil. Jadi, jika Anda bangun dengan lendir dan tidak tahu mengapa, lihat sekeliling kamar tidur Anda. Apakah ada pelembab udara? Apakah ada mangkuk air di dekat pemanas atau ventilasi? Apakah Anda minum air sebelum tidur dan setelah bangun? Perubahan kecil ini tidak mahal, tetapi bisa membuat perbedaan besar karena ketika tubuh Anda merasa didukung, ia tidak harus berjuang begitu keras. Dan lendir itu berhenti muncul. Alasan keempat, refluks asam diam. Salah satu alasan yang paling sering diabaikan mengapa lansia terus-menerus batuk berdahak, terutama di pagi hari adalah sesuatu yang disebut refluks asam diam. Sekarang, ketika kebanyakan orang mendengar refluks asam, mereka membayangkan heartburn, sensasi terbakar di dada setelah makan besar, bukan? Tapi refluks diam itu berbeda. Ini licik. Ini tidak selalu menyebabkan rasa sakit. Sebaliknya, ini merayap ke tenggorokan Anda selama malam saat Anda berbaring dan meninggalkan peradangan, iritasi, dan Anda bisa menebaknya, lendir. Anda lihat, ketika Anda berbaring datar, asam lambung bisa bergerak naik ke esofagus Anda tanpa Anda sadari. Dan ketika asam itu mencapai bagian belakang tenggorokan atau pita suara Anda, tubuh Anda bergegas untuk melindungi jaringan-jaringan sensitif tersebut. Ini menghasilkan lendir untuk melapisi lapisan, menetralkan asam, dan memperbaiki kerusakan. Jadi, ketika Anda bangun dan merasa perlu membersihkan tenggorokan, atau Anda melihat perasaan lengket yang tidak hilang, ini mungkin penyebab tersembunyi. Dan bagian terburuk, kebanyakan lansia menganggapnya sebagai usia atau alergi dan tidak pernah mengobati masalah sebenarnya. Refluks diam sangat umum pada orang di atas 60 tahun. Karena seiring bertambahnya usia, otot-otot yang menahan asam lambung di tempatnya, sfinkter esofagus bagian bawah cenderung melemah. Itu berarti asam memiliki waktu yang jauh lebih mudah untuk melewati penghalang dan naik ke tenggorokan. Dan karena kita sering lebih banyak duduk di kemudian hari atau makan lebih dekat dengan waktu tidur, kondisinya menjadi tepat untuk ini terjadi. Saya pernah bertemu seorang wanita bernama Ani, berusia 68 tahun, yang mengatakan kepada saya bahwa dia membersihkan tenggorokannya 40 hingga 50 kali sehari. Dia telah ke dokter THT. Dia pikir itu alergi, lalu mungkin pilek yang tidak pernah sembuh sepenuhnya. Tapi tidak sampai seseorang bertanya tentang kebiasaan malamnya, seperti makan larut, berbaring datar setelah makan, dan bangun dengan suara serak bahwa gambarannya menjadi lebih jelas. Begitu dia mulai makan malam lebih awal,
menopang kepalanya di malam hari, dan menghindari makanan pemicu seperti tomat dan coklat, masalah lendir itu hampir hilang. Dampak emosional dari refluks diam bisa berat. Karena ini tidak terasa seperti masalah pencernaan, banyak lansia merasa bingung dan tidak berdaya. Mereka bertanya-tanya mengapa mereka selalu terdengar sesak. Mereka khawatir tentang kanker tenggorokan atau infeksi kronis. Dan yang terburuk, mereka mungkin mulai merasa canggung saat berbicara dengan orang lain, membersihkan tenggorokan, berulang kali batuk di tengah kalimat, atau menghindari percakapan sama sekali. Tapi begitu Anda memahami apa yang sebenarnya terjadi, kekuatan kembali kepada Anda. Ini bukan hanya usia. Ini bukan hanya salah satu dari hal-hal itu. Ini adalah respons fisik yang dibuat tubuh Anda terhadap iritan yang sangat nyata. Dan dengan hanya beberapa perubahan sederhana, seperti meninggikan bantal Anda, melewatkan makanan asam di malam hari atau menjarangkan waktu makan Anda bisa memberikan tenggorokan Anda istirahat yang dibutuhkannya. Jadi, jika Anda bangun dengan lendir setiap pagi, dan tidak ada yang tampaknya menjelaskannya, luangkan waktu untuk bertanya pada diri sendiri. Jam berapa saya makan malam? Apakah saya berbaring langsung setelahnya? Apakah saya ngemil makanan pedas atau asam di malam hari? Ini bukan hanya kebiasaan kecil. Ini adalah petunjuk besar. Karena terkadang masalah terbesar bukan disebabkan oleh apa yang kita rasakan, tetapi oleh apa yang tidak kita rasakan. Jika Anda masih menonton video ini dan menemukan wawasan ini berharga, silakan komentar nomor 4 di bawah untuk memberitahu saya bahwa Anda ada di sini. Dan jika Anda belum berlangganan, saya sarankan Anda berlangganan dan menyalakan lonceng agar Anda tidak ketinggalan video apapun. Dukungan Anda membantu kami terus menciptakan konten yang baik untuk menginformasikan dan menginspirasi Anda. Sekarang, mari kita lanjutkan. Alasan kelima, udara kering dan kelembapan buruk. Udara yang Anda hirup, terutama di tempat Anda menghabiskan sebagian besar waktu Anda, rumah Anda, mungkin diam-diam bekerja melawan paru-paru Anda, tenggorokan Anda, dan kemampuan Anda untuk bernapas dengan jernih. Salah satu alasan yang paling umum, tetapi sering diabaikan mengapa lansia batuk berdahak hari demi hari adalah udara dalam ruangan yang kering. Ini mungkin terdengar tidak berbahaya, tetapi ketika udara di sekitar Anda kekurangan kelembapan yang tepat, seluruh sistem pernapasan Anda bereaksi, dan tidak dengan cara yang baik. Seiring bertambahnya usia, membran mukosa kita, lapisan halus dari saluran hidung, tenggorokan, dan paru-paru menjadi lebih sensitif. Mereka tidak menghasilkan kelembapan seefisien dulu, dan mereka tidak mentolerir kekeringan dengan baik. Ketika udara kering, membran-membran itu mencoba mengkompensasi dengan menghasilkan lendir ekstra sebagai respons perlindungan. Tubuh berusaha menjaga area tersebut tetap lembab, tetapi akhirnya menciptakan kemacetan berlebih. Itulah mengapa banyak lansia mendapati diri mereka terus-menerus membersihkan tenggorokan, terutama di bulan-bulan musim dingin atau ketika pemanas atau AC terus-menerus berjalan. Saya pernah mengunjungi seorang teman lama bernama Agus, seorang pensiunan kepala sekolah di akhir usia 70-an. Setiap pagi, dia duduk di dekat jendela dengan secangkir kopi dan sekotak tisu, batuk dan membersihkan tenggorokannya seperti jam. Awalnya, dia pikir itu hanya usia tua atau mungkin alergi. Tapi kemudian dia memperhatikan sesuatu yang aneh setiap kali dia bepergian ke iklim yang lebih lembab. Seperti ketika dia mengunjungi putrinya di Bali, batuknya hampir hilang. Ternyata rumahnya terlalu kering. Begitu dia menambahkan pelembab udara sederhana di kamar tidurnya dan satu lagi di ruang tamu. Perbedaannya seperti siang dan malam. Dia beralih dari batuk 30 kali di pagi hari, menjadi hampir tidak sekali atau 2 kali. Udara kering juga memengaruhi bagaimana lendir berperilaku di dalam tubuh Anda. Alih-alih tipis dan mudah dikeluarkan, lendir menjadi kental dan lengket. Ini menempel di tenggorokan Anda, mengendap di paru-paru Anda, dan menjadi lebih sulit untuk dikeluarkan. Ini tidak hanya menciptakan perasaan konstan perlu batuk, tetapi juga meningkatkan risiko infeksi pernapasan. Lendir kental bisa menjebak bakteri dan debu, mengubah saluran udara Anda menjadi tempat berkembang biak untuk penyakit. Dan bagi banyak lansia, lingkungan kering ini sepenuhnya tidak disengaja. Sistem pemanas yang kami andalkan di musim dingin dan AC yang kami sukai di musim panas keduanya menghilangkan kelembapan dari udara. Tambahkan jendela tertutup, kipas dalam ruangan, dan ventilasi buruk, dan Anda punya resep sempurna untuk iritasi tenggorokan sepanjang tahun.
Apa yang terasa seperti rumah yang aman dan nyaman bisa diam-diam memicu gejala Anda hari demi hari. Dampak psikologisnya juga nyata. Banyak lansia merasa frustrasi atau bahkan malu dengan pembersihan tenggorokan yang konstan. Mereka mungkin menghindari berbicara di telepon, membatasi waktu bersama teman, atau menganggap ada sesuatu yang sangat salah dengan paru-paru mereka. Tapi dalam banyak kasus, perbaikan itu sangat sederhana. Tingkatkan udara yang Anda hirup. Pelembab udara berkualitas baik, hidrasi teratur, tanaman dalam ruangan yang melepaskan kelembapan, dan bahkan membuka jendela secara berkala untuk udara segar bisa membuat perbedaan besar. Anda tidak perlu mesin mahal atau prosedur medis. Hanya beberapa penyesuaian bijaksana yang mengutamakan kenyamanan dan kesejahteraan Anda. Jika Anda mendapati diri Anda batuk setiap pagi atau membersihkan tenggorokan lebih dari yang Anda inginkan, lihat sekeliling ruang Anda. Perhatikan bagaimana udara terasa, karena terkadang kelegaan terbesar tidak datang dari obat atau diagnosis. Itu datang dari hanya bernapas lebih baik. Mari kita sekarang bawa wawasan ini bersama kita dan lanjutkan ke refleksi terakhir kita. Pemikiran akhir. Jika Anda pernah merasa malu dengan pembersihan tenggorokan yang konstan, frustrasi dengan lendir yang tidak pernah berakhir, atau bahkan takut bahwa ada sesuatu yang serius salah dengan paru-paru Anda, saya ingin memberitahu Anda ini. Anda tidak sendirian. Dan yang lebih penting, Anda tidak rusak. Begitu banyak lansia diam-diam membawa ketidaknyamanan ini, berpikir itu hanya bagian dari penuaan atau sesuatu yang harus mereka jalani. Tapi seperti yang kita lihat hari ini, ada alasan nyata di balik perjuangan harian ini. Dan yang lebih baik lagi, ada cara nyata untuk mengelolanya. Ketika Anda berada di usia 60-an, 70-an, atau 80-an, tubuh Anda mulai berbicara dalam bisikan daripada teriakan. Ini memberitahu Anda apa yang dibutuhkannya melalui perubahan kecil, seperti batuk sedikit lebih banyak di pagi hari, atau memperhatikan lebih banyak lendir setelah makan. Ini bukan tanda kelemahan. Ini tanda kebijaksanaan dari tubuh yang telah hidup melalui dekade dan sekarang membutuhkan sedikit lebih banyak perhatian, dan sedikit lebih banyak kebaikan. Setiap alasan yang kita jelajahi hari ini, apakah itu drainase postnasal, refluks asam, bronkitis kronis, obat-obatan tertentu, atau bahkan udara kering, adalah cara tubuh Anda meminta dukungan. Dan kabar baiknya adalah, dengan beberapa penyesuaian kecil, Anda bisa mulai bernapas lebih mudah lagi. Mungkin itu berarti berbicara dengan dokter Anda tentang obat-obatan Anda. Mungkin itu berarti meninggikan kepala Anda saat tidur, atau menambahkan pelembab udara ke kamar tidur Anda. Atau mungkin itu hanya minum lebih banyak air sepanjang hari, atau mengurangi konsumsi susu. Setiap langkah berarti, tidak peduli seberapa kecil itu tampaknya. Tapi lebih dari segalanya, saya harap Anda meninggalkan video ini dengan sesuatu yang lebih dalam dari pengetahuan bahwa Anda berhak merasa lebih baik. Bahwa Anda tidak harus menerima setiap ketidaknyamanan sebagai bagian dari penuaan. Anda memiliki kekuatan untuk mengendalikan kesejahteraan Anda, untuk mengajukan pertanyaan yang tepat, dan untuk membuat perubahan yang membawa Anda kenyamanan dan kedamaian. Terima kasih telah bergabung dengan kami hari ini. Kami ingin mendengar dari Anda. Tinggalkan komentar di bawah dan bagikan satu hal yang Anda pelajari hari ini, dan bagaimana Anda berencana menggunakannya dalam hidup Anda. Pikiran Anda penting bagi kami, jadi jangan ragu untuk membagikannya. Membaca komentar Anda memberi kami motivasi dan dorongan besar. Jika Anda menikmati video ini dan merasa itu membantu, silakan suka, berlangganan, dan bagikan. Dukungan Anda membantu kami terus menciptakan konten yang baik untuk menginformasikan dan menginspirasi Anda. Terima kasih telah menonton dan kami menantikan untuk bertemu dengan Anda di video berikutnya.